Udah. Harga. Wéh, dia pasti selat. Iya, iya. Dia nawang, dia bos. Dia selat, dia jalan. Nak mungkin, nak lu, ya, nak mungkin, ya, sakit lagi, lagi, apa, apa, dia, apa, dia dagang, nak lu, ya. Ya, masih pasal dia ada, dia ada, nak lu. Eh, waduh. Iya. Oh. Akéh kala Cokor Déwa. Wénten anak istri-istri sareng kalih maréron. Wah, nika né ané tegehan. Pasti mbok ané niki. Nah, nah, nika. Ané né punika, ané né punika. Pasti nyanyi wong nika. Iya, iya, nampak tuh, nampak tuh, iya, nampak, nampak, iya, nampak. Pasti nak mablanja bakal beli saja pesan. Lumayan jago. Mendekat dagangan iraga. Ampura titiang. Jero anak lanang sareng tiga. Jangan matemasan, nggih. Matemasan, nggih. Ini dagang. Ini dagang, ini dagang. Dagang. Jero anak lanang. Mangdané nénten titiang cacau matur. Jeroné sareng tiga puniki, sapasira dados? Oh, matur orang, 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 orang. Sera raga, sera raga. Sera. Sira. Oh, sira. Né jatuh uli di Buana Raja. Saking Buana Raja. Hah. Yén ingtonan titiang saking busana, minangkan titiang Ratu puniki nggih. Ratu. Nggih, Ratu, Ratu. Aku Ratu. Nih, sing Ratu. Hah? Lah, kalau ada itu. Pangenan basang sejuk, kenap kumat ya. Ampura titiang, duk puniki Palungguh Cokor Déwa. Ratu saking Buana Raja. Jelas, putran Sang Mawarat uling Buana Raja, ya. Ada dua putra. Biasa. Ampurayang titiang Ratu Dwagung Putra. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor Déwa. Titiang mawasta Luh Sekar Wangi. Iya, Luh Sekar. Luh Sekar Wangi. Nenek. Oke, iya. Tumben, tumben. Oh, bekelo saya dah ketemu. Ada siapa melihir jero. Melihir jero lu. Berdoa, nah, oke. Yang segar. Oh. Tidak bareng Maria, Igel. Sing, pidan, pasti mau balik. Niang, eh? Niang. Niang. Dadong. Oh, dadong. Dadong yang jenik. Belanda jenik yang dadong. Ah, begitu. Dia dadong lagi bilang jenik kan. Saya geleh-geleh apa? Yang penting segar. Oh, yang penting segar. Ah, tuh, mau. Mau dagang apa tuh? Ih, mau genep dagangan yang, eh? Bagian apa? Bagian buah-buahan. Oh, mau dagang buah. Mau dagang buah. Cicing, cek, cek, cek. Jual dong. Cek, cek, cek. Niki wénten pisan. Niki tiang ada ajengan. Oh, bagian buah. Oh. Buah, buah. Iya, pedagang buah-buahan. Hah? Iya, ajengan. Dia belilah harga lain. Iya, oke, oke. Harus sesuai dengan buah-buahan. Dengan nama buah? Wajahmu memang manis. Manis? Hah? Manis. Lu pedagang buah. Pedagang. Wajahmu memang manis. Hatimu juga melankolis. Hah? Melon, ya, nak melon. Kan di sini tulis, gue, nah. Nak pedagang buah. Oh, gitu. Tetapi hatiku nanas melihat kau dengannya. Nanas? Weh. Panas. Weh. Pedagang buah. Oh. Weh. Aja, aja. Oke. Jadi dia kayak lu. Aku ada bener. Iya. Kone ki seduh. Lo pedagang nasi. Bener nih. Aku bene. Bene. Bene lenang nae lo. Lenang. Lenang. Iya, lo. Bene lenang. Beli nasi bene lenang. Beda bubut, beda bubut. Kalau lenang bene. Lena, Lena. Oh, Lena. Ini sih, ini sih. Ini nasi bandnya besian. Oh, besian. Jadi belikan besian. Ya, kalau nasi beli, aku ngaos. Masa beli nasi banyak, banyak. Borong ijang ini. Borong ijang ini. Kawan, borong biu nih, borong, borong. Buahnya borong. Lo nih, oh, hidangan desa apa nih? Nih, halo, kok dagang nasi? Ratu Déwa Agung Putra. Oh, ya, kepala. Layang pisan. Niki wantah wewidangan Waringin Sungsang, Ratu Déwa Agung. Waringin Sungsang. Inggih, patut. Oh, iya. Wewidangan jagat gelah di Buana Raja. Nggih. Patut pisan, Ratu Déwa Agung. Ini pun apa? Nampun niki. Iya. Oh, lho. Iya, ngapa nasi balik, ngapa dia? Iya, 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 sing apa? Iya, iya. Simpang kono lebih sambilang Bang Mang apa iya, Bang Lunas iya, baik, banyak mana? Dagang. Nih. Belah dagangané. Hah? Nasi biu. Belah. Belah dagangané. Suba borong, borong dagangané. Hah? Tenang, Bé, tenang. Tenang, Bé, tenang. Tenang itu. Ini beborong ya, Bé. Apa jang? Oh, anda semene ker borong. Nih, udah, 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 borong. Man. Mé, Mémé, Tandra, tiang ngajak Mbok Luh mongkén. Ka peken ngajak dadua, né jani tur mani ngajak telu, ngajak telu. Hah? Mé, sing ja lén. Ida Déwa Agung Putra, wit saking Buana Raja. Ida Déwa Agung. Gustin titiang saking Buana Raja. Ratu. Tangkil, tangkil, tangkil. Ampura, ampura titiang. Titiang nénten uning, tentang nomor yang sebenarnya Palungguh Cokor Déwa. Iya, uning titiang Palungguh Cokor Déwa. Déwa rauh mriki. Méja pernah titiang ada bleganjur, no? Iya, iya, tapi titiang mriki ring Waringin Sungsang. Ini malu. Mimi, yang Mimi betul. Niki paling kelih. Paling kelih. Luh Sekar Wangi. Sekar Wangi. Niki nomor kalih, Luh Sari Wangi. Niki, niki, niki. Niki paling kelih. Salah, salah, salah. Salah itu. Ada itu orang paling kelih. Kan saja. Yang paling kelih. Gitu. Kalau paling kelih. Paling kelih, tapi paling gedé. Awet jenik niki, kayak. Lele. Ya. Simpang, pohon ini. Cokor Déwa sang jadi perayunan niki. Oh. Sing pedagang sing ngabo yéh nih. Ya, kalau nasi keluarga saya, ya, ya, ya. Daya kan apa kang saya bangsa ini? Parekan. Sing kéné sing kéto, okan sang ratu ratu tedungin jagat, masa dini di jalan bakal ngajak lah. Réné Ida Déwa Agung, dadone ayu kekono. Lirik ja jani ngrarian. Jadi malu pasekan. Ratu ya. Luh Sekar Wangi. Sekar Wangi. Mana yang dulon nih? Titiang wantah Ni Luh Sari Wangi wastan titiang. Sari Wangi. Inggih patut pisan. Sekar Wangi, Luh Sari Wangi. Titiang ada yang Sari Wangi tehnya. Titiang, titiang Mén Wangi, aduh. Mén Wangi, Mén Wangi. Niki Dadong Wangi. Woi, nika, nika, nika piji-piji kejemu. Ya terus jadi apa namanya? Gini. Kamu napi? Bayu kalau ini ya. Iya, iya, siapa ini? Ini siapa nika? Ngiring simpan di pondok. Ini nampak, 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 nampak. Ini saya tadi. Ampura, Oh, iya.